Aima kunaat. Unnuit ilaanni aima sinissaaruppoq. Allallu takusinnaanngisaannik Mannarsipannataagi ajunngilaaq sodavandi sikutuuma sukkulaarsinnimik atilimmik ikinngutitaarpoq. Just call me Manna, pinnguassuugut. Una meeqqanut atuakkiaq assiliartalersugaq 32-nik quppernilik aima qaa shh, Polatasiilis Høeghip atuakkiaa nunani avannarlerni meeqqanut inuusuttuaqqanullu atuakkiamut nersornaatisisussaatut innersuunneqarpoq. Nuanneqaaq tupannaqqaalaariarluni nuannaarutigaara aamma tulluusimaarutigeqaara toqqagassanngorsimammat atuagaq. Aima innarniarit unnoqaaq, kinaana oqaluukkit? Aima ikinngutinilu ersinngitsoq Manna uummaarillutik unnuakkut pequertarput. Aima, hun er en Aima niviarsiaraavoq uummaarissoq unnuakkut sininaveertartoq. Nukappiararlu allat takusinnaanngisaat Manna unnuakkut takkuppoq. Marluullutillu unnuaannakkut pinnguartarput. Aimalu aliikkusersortarlugu. Anaanaa ataataalu unnuakkut nipaarsaaqqusisariaqartarput innaqqusillutillu. Og nu skal du sove. Takorluuinertaqangaatsiartumik oqaatsinillu pinnguarnertalimmik oqaluttuarineqarpoq. Meeraaninni misigisat tigilaariffigaakka. Meeraallunga assut takorluuisarama. Qimmiititaarama, ikinngutitaarama, allat takusinnaanngisaat. Assut pilikatsitsisarluta. Tassa taakku tigilaariffigalugit taava aamma meeqqakka oqaatigisartagaanni ilanngussilaartarlunga. Imminut aamma fantasiinik takorluuisartakkanik ilanngussillunga. Og jeg synes, Bolatta, hun er fantastisk til både Isumaqarpunga Bolatta oqaluttualiullaqqissuusoq meeqqallu kinaassusertik ilisarisinnaavaat. Børn synes, de kan virkelig identificere sig med det. Aima qaa shh, nilliajunnaarlutit sininniarit. Aimap ersinngitsumik ikinnguteqarnera angajoqqaavisa iluarinagu upperinngikkaluarpaat, ullaalli ilaanni akueraat. Meeqqat angajoqqaaminiit akuerineqarlutik paasineqarnissaat ilaatigut oqariartuutaavoq. Meerartaareernermi kingorna takusarakku soorlu naviiginnarlugu perorsarniaraangakkit assut aporfeqartarluta. Taava aatsaat pinnguarluta pigaangama, pinnguarlunga pigaangama immitsinnut imatut paaseqatigiilluarnerusartugut. Anaanap Manna kutaarpaa. Nersornaasigassatut innersuunneqarnera atuakkanik saqqummersitsisarfiup Milik nuannaarutigaa taamaalillugumi avammut saqqummersinnaaniassammat. Så jeg er rigtig, rigtig glad for. Nuannaarutigeqaara innersuunneqarsimammat. Godnat. Tassa.